daw ganito daw big. Sir, we pop. Wala nga big. 4:30 pa pala. Sir, we pop. Sir. Darating 4:30 deliver. Sir, we pop. Ate Ko ha. Sir, ate ko ito. Sir, ate ko. Sir, ate. Hindi ko adyan sa'yo. Sir, ate ko ito. Sir, Saan dumaan? Mag-shoko ka. Sir, ate ko ito. Blows over, sir, ate. Ay, nagbibenta na. Sir, ate ko ito. Sir, ate. Next kabi ko yung may latte. Ate biyaka. Ate Bigya? Ano sa Ate Bigya? Bili na. Bumili na. Bumili na nga. 4:30 darating. Big bar, big bar. Oh, Big bar, tapos sunpress, tapos big tawas, Big serve blue, big tawas blue. big tawas, big blue. Oo. Big 360. purple blooms. Purple blue. 360 bar. 360. Kuya, may 360 grams Sir, pag wait pa, nalalaman. wait. 360 grams. Miss Kapi. Halo-halo na itong pagkain pa. Miss Kapi ko yung may latte. 360 grams blue. Sir, we barber, sir. Oo, wait Yun lang. na nga, wait mo na. Ate Biyaka. Ito na. 4:30, set mo nga 4:30. Ate Biyaka. Dati din naman yung time ha, Sir, we 4:30. pop. 4:30 na. Ate Biyaka. Ate Biyaka. Ate Biyaka. Ay, ito si Ate Bigya sa pastilan eh, kaya Tita Lilit eh. Sir, Doon. 4:25 lang. Sir, we papoy, do you tell you? Sir, we papoy with pepper bloom, sir. Bigyan. Sir, we pop. Sir. Si Tita, sino to? Tito? Big bar. Kilala mo na si Tito Arnel? Dito Arnett, big bar. Sir, we papoy. Ano, si Jojo na. Jojo, Sir, big bar, sir. Oo Big nga, bar, doon na sir, si Ate sir. Regine. bumili si Ate Regine. Sino ka sa bar? Number 69 Oo, daw. si Ate Regine. Sir, big bar, sir, big bar. Eating. Ay, don't eat yan. Sir, we bar. Eating daw. Big bar. Tawas. No. Wala ka poison yan. Sir, we pop. Eating sabi niya, eating bar. Eating mo ba? And dead Sir, ka. ate ko ito. Dali, i-vlog mo na lang si Tito Will. Dali. Hi, dali. Hi guys. Sir, ate Queen Blossom Hi Fresh. guys, Tito Will. Sir, ate Ay, sus, Queen may Blossom. Long Queen Blossom, 360 grams. Sir, 360 bus. That was 360 Serve grams. big, 360 Ate Biyaka. Ate Bigya. Ate Bigya. May binili na siguro kanina sa tindahan to. May bagong dala eh. Ate Queen Blossom. Ito binili mo sa tindahan. Ano binili mo sa tindahan? Sir, Yumi. Ay, asa ba si Yumi? Yumi! Tawag ka, little girl! Yumi. Yes, sir. Yumi. Ate ko ito. Sir, sir. Ate ko ito. Sir, wait, sir. Sir, wait, pop. Wait, Oh, Loso. sige na. Sir. Sir, wait, pop. Sir, ate. Sir, wait, pop. Loso. Blue, green, sir. Green. Big bar? Big bar, Tawas, Big Bar, sa Purple Blooms, Big Bar, Sunfresh, Big Bar, Lumangoy sa Blue, medyas. Light Blue. Dami. Oh, ayan na oh. Ano si Yumi, oh? Hi, Yumi, oh. Sir, wait, Hi, Yumi. Sir, wait, Pepper Pakita mo Blue. na si Yumi. Sir, Babayad. Thank you, Ate Lexi. Yung Ate Lexi. Kumatino mo Sir, talang wait, ganyan. Pop. Sir, wait, Pop, wait, so fresh. Wala, nahanap ka lang. Hindi ka niya nakikita eh. Sir, wait, Bobo, so fresh. Sir, wait, Ate. Sir, wait, Pop. Sir, wait, Pop, wait. Atak. Sir, wait, Pop, wait, Ate. Sir, ate ko ito. Sir, ate ko ito. Sir, Bilis magsalita. Sir, ate ko ito. Sir, Ate, ate. may kilo-kilo pala yun eh. Sir, ate. Sir, wait. Sir, ate ko ito. So fresh. Sir, ate ko big bar. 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 Relax yan. Sir, ate ko big bar. Milky nuts. Milky nuts. Berry nuts, Yumi. Yumi? Berry nuts, Yumi. Choco nuts, Oo, Yumi. choco nuts. Yumi. Berry nuts, Yumi. Yeah, pengi naman yan. Yeah. Milky nuts, Yumi. Cheesy nuts, Yumi. Cherry. Sir, wait, back, wait. Sir, wait. Daming kalakal. Oh, Diyos ko. Wow, sir, wait, Akin na ito, dadala mo yung kape namin eh. Next copy ko yung may latte. Dadala mo yung kape namin. Uwing pa, Nescafe. Sa'yo pala yung mga kape namin, oh. West coffee. Hindi! Andito
Pakita mo na yung mga kape natin. Dala Nescafe. Wait. Nescafe. Nescafe. Dala mo pala yung kape namin eh. Nescafe. Wait. Latte. Hindi pa Wait. naman. Go. Ate Lexi, pengin ko! Nescafe. Creamy latte. Go! Nescafe. Naman. Nescafe. Ate, wait. Kukuha na Jojo. si Ate Jojo. Jojo. Jojo, pangit na Jojo. Ayaw ko Sir, sa wait, Jojo. Pap. Pangit. Jojo. Pangit si Jojo. Sir, ping. Sorry, papon. Ito pa ah. Big bar. Bumili pa po nakapila for sure. Gusto niya ganito. Bar, sir, wait, papon. Daw.